horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adoraso tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Jamita di pertangyangan di bagasatikion ima natarsurat di sada Musa bidu 32 mamuka sian ayat 10 rodi ayat 20 sada. Laos turpukodo nagabe epistel tu minggu papitu hodung Trinitatis di tanggal 10 bulan pitu 2020 sada. Hujahama dihita songonom mahatani Tuhata. Laos marborngi disido ibana saborngin nai dungi di pabuak ma nasana dapot tanganna bahen si lehon-lehon tu si Esau hahanai. 200 habing boru-boru jala 20 habik tunggal, 200 biru-biru boru-boru, jala 20 biru-biru tunggal, 30 utto panusuan rap dohot anakna, 40 lobu jala 10 jonggi, 20 halode boru-boru rap dohot anakna 10. Dungi di pasahak ma tutangan ni akana posona pulu B saparduan. Jala didok mamadok akan naposonai. Pajulu hamuma taripar. Jala marholak kolang bahe kamu saparduan. Dungi ditonai ma perjului ninna. Molo pajupa ko doho dahahang si Esawi. Jala disuku ko naposoni ise doho. Jala tudia holao. Jala ise napunaon aka nadijolumon. Dohonomo ma. Si Jakob na posomido na punasa. Si lehon-lehon na dui, tinongos na turajakku, si Esawi, jala ida, ihud dohot ibana di pudinami. Suaksongoni ditonahon dohot tuna padua honi, dohot tuna patulu honi, dohot tu sudi akan na mangadu aka perduani. Ninama. Hatakon odeng ma dok kamu tu si Esau molotung pajupak kamu dohot ibana. Ihu dipudinami dohot si Jakob naposomi ima dok kamu. Ainin na rohana do. Padengganokku do rohana marhite-hite si lehon-lehon na niadu di jolokku. Dungipe asaidauku bohina anggiat mirabu hina marnida au. Jadi tari parma si lehon-lehoni di juluna marborngin di parsaroan yang guibana saborngin nai. Ima hatani Tuhata. Di hamuah kadongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Hobbar tuturpu jamitaon doho na sinuarahon ni topik ni minggu ima di minggu papitu hodung Trinitatis. Hasadaun dohot hadameod di bagasat Tuhani. Adong masada narikot si pahusor-husoron ni rohata. Ima riko ni namardame. Riko ni namajalahi hadameon. Songon nataboto hadameon ni dang naro botino ni. Dang natubu songoni. Hadameon ni nadi upaya hodwe. Upaya dari kedua belah pihak atau upaya dari beberapa pihak. Jadi dang bui sepihak, molo tadok mardame dang bui sepihak. Pinomat kedua belah pihak manang beberapa pihak. Molo holan sepihak do dang namardame warni. Alania kamang dohot tamuinang pitu masuk tu pardamaian na perjulu ima bolokon hosom sian roham. Ido pitu na perjulu. Pitu masuk tu pardamiani. Taingot ma, saliling bercokol dope hosomi di rohani jolma, danga dong dalan na mardami.
Ay hosomi gabi sungod sa da tembok penghalang dui di pardamyata. Jadi odo parjulu na naing perlu tapayas. Molo naing tutuhi ta naing mardame, buang segala kebencian. Bolokon hosom sian roham. Napaduahon barani mangalaka manopot pardamiani. Dakpay mahon. Tidak menunggu. Idu nataida nuaing dibaga sa turpukon. Dilakahon si Jakob dopatna laho manopot hahana si Esau. Atik petoktong do ibana dibagasan biar. Ay mabiar do pe ibana pajupang dohot hahanai. Terlubi di odam-odam ni si Esau na beruon na naing mamunu ibana. Ala nanyakalan ni si Jakob ibana. Atik penaung liling, tetapi terus dia dibayang-bayangi ketakutan akan dibunuh oleh abangnya Esau. Alani akamang dohot tamuinang molo naing mardame hita iko barani do hita mangalaka berinisiatif. Jadi dang nipi dang angan-angan hadameoni ikon na dilakahod do ditopot dongan na nanaing mardame. Napatuluhon molo naing jupak kita hadameon ikon narong duniat. Taida di baga sa trupukon tung diniato si Jakob do manopot hahana si Esau. Tarida dui sian si lehon-lehon na pinaradinay pasahaton na tuhahana dohot akas strategi pajupang dohot hahanay. Tabigiro nakiningan dung tajaha turpuki. Jadi molo naing mardame do ikut diniatkan unang terpaksa. Unang nasotar jua, unang ala na didorong-dorong, unang didok, anggo sala ni ho, tak topotokwi. Molo songonod do berarti gabi dihala do rikot pardameyani, dang di ibana. Ayala na diojar-ojar halak do ibana, asa gabi olo mardame. Alay anggo si Jakob da, diniatkan ibana. Napaupaton, adong pengakuan bersalah. Hamuak kadongan asa gabe maul jupang hadameon na sudedo majujur diri na sitong. Dang adong na mengaku salah. Taida di bagas sa trupukon dang dijujur si Jakob diri na sitong. Sadar do ibana dihasalaan na tuhahanay. Ay molo ibana do na sitong basa pola maporus ibana tuhutan itulang na silaban. Jala tumakas do taida pengakuan ni si Jakobian no dibidu tulu-pulu-tulu. Dukot rupuk tao. Pola do manukap ibana pitu hali tutano dung rosi Esau manopot ibana. Dung masih tatapan na si desian na daw. Pertemuan yang sangat mengharukan. Ternyata daksongon na ni duga-duga ni si Jakob rohani si Esau. Jala ternyata mula dorohani si Esau tuanggina si Jakobi atik penabaruo 20 tahun nasalpu songoni mamarsi gorgor rimas ni si Esau tu si Jakob. Rakinata dua hali bana puang dia kali. Na aturan bagian ni ibana dibuat. Tapi itu sudah lama terjadi. Esau memiliki hati yang besar. Imana mardame. Adong pengakuan bersalah. Jala adong haradion majalo hahurangan ni dongan. Napalimahon mabuhan si lehon-lehon. Totu si lehon-lehon na binuan ni si Jakob si pasahaton na tuhahana si Esawi daksugo kiyate. Alay sungot tadarohan na mardame dui. Perbuwi ni tangan. Didok si Jakob do padengganok do rohana marhite-hite si lehon-lehon na niadu di julukku. Hamuak kadongan budu tabadik ko ni tu halak batak. Mulu adong na marsalisi di tonga-tonga ni halak batak. Buido mardami jala mardumu molo nunga rak mangan.
Jadi dibuat masih panganon. Mardame di atas ni si panganon manasida. Tutua kamang dohot tamuinang hurajumi sarana dui. Alai logikana molonunga olo sa panganan manang rakmangan na marsalisihian batutu nunga biadong rohana mardame ati. Alai molodang olo dope sa panganan berarti hosom dope di bagasan rohana. Songoni ma di rohani si Jakob molonunga radi rohani si Esau majalo na binuan nai si lehon-lehon nai tutu nunga mula be rohana tu ibana. Atik pianot tajaha di bidutulu-pulutului ya sederhanana rupani na yang dohonon ni si Esau itu ahai. Abasa pula buonom ibuam may mula di homay. Hirasongoni marupani didok si Esau non. Alay didok si Jakob madaw. Jalo ma, buam ma, dihodoy bagiam mo doy. Roha mauliati doy. Hirasongoni marupani. Dang sugo. Alay ukap ni roha ni si Jakob doy laho manopot hahanay. Hamak kadongan gudang dopenian dala na samardame. Alay pinomat akay majo nabuy taputihi siya turpukon mangalapati hinariko ni pardamean manang hadameone. Atong say tajalahi ma hadameon jala tapatupa ma na tau padameho kita sama hita. Songon hata ni detaima di buku de 420 sade tului mardame ma masih jalangan ma tatuju ma solhot tu debata. Amin martangiang mahita. Mauliate ma diho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pargugui mahami makanguluhoni urupi hami mangulahot sa dingulu si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.